yn chwarae i tîm cryfa prynawn yma. Mae yna gyfle fan hyn cynnar iddyn nhw. Harry Owen. Mae e fewn ar gôl Harry Owen. Mae e fewn i'r cwrt Cosby. Harry Owen yn erbyn. Ac am arbediad gwych gan Alex Swindell yn gynnar. Mae ar Wyddgrug yn y diwedd yn gallu clirio. Dyfarnwr wedi rhoi cic rydd i'r Met fyna, ond fe ddath y golwr Alex Swindell allan o'i gwrt yn gryf ac yr arbediad yn y diwedd. Nat yn y Met yn mynd yn hir unwaith eto dros ben yr amddiffyn. Mae'r bêl bron yn syrthio Sam Jones ar ochr Cwrt Cosby meni. Elliot Evans ar ei drod dde, Elliot Evans ar draws llinell y gôl ac ychydig heibio'r postyn. Ond cyfle arall allan o'n unllef yna i'r Met ddwywaith. Maen nhw wedi mynd am gôl. Mae'n rhaid i'r Wyddgrug fod yn ofalus. Evans yn edrych ar rhediad Elliot Evans, dyw e ddim yn camsefi. Elliot Evans i fewn i'r Cwrt Cosby. Elliot Evans, mae mor hwydd o hynny. Pas hyfryd o'r amddiffyn gan Joe Evans. Elliot Evans wedyn ddim yn camsefyll a dim cyfle o gwbl i Alex Swindell. Mae e wedi cael ei giro. A bêl nôl at y golwr Swindell sydd ddim yn gonfensiynol, ond yn ffeindio Crys Glas yn y diwedd. A Matthew Lewis, y bêl mlaen am be bas. Mae Roberts yn glir. A cyfle fan hyn i Roberts! Ac arbediad dda gan Alex Lang yn y diwedd. Wel, cyfle allan o'n unllef yna ac am bas o'r cefn gan Matthew Lewis yn hollti'r amddiffyn. Ac Jake Roberts ar ergyd o ychydig y tu allan i'r Cwrt Cosby, ond Alex Lang ar arbediad lawr i'r dde. Emily Lewis, chwarae hyfryd. Y bêl yn cyrraedd, Craven. Mae Craven dal i fewn i'r Cwrt Cosby. Sy'n gyfle fan hyn i Craven ar ei drwy'r chwith. Mae dal yno Craven am yr ail dro yn cael ei lorio. Ac mae'n gic o'r smotyn, medda'r dyfarnwr. Wel, edrychwch ar y crysau glas yn gofyn pam ni oedd hi'n gic o'r smotyn, ond Craven ath i lawr. A ydy Alex Swindell yn mynd i gael ei giro am yr ail dro. Elliot Evans yn erbyn Swindell. Elliot Evans, ac am arbediad hyfryd, mae Sam Jones yn ôl yno. Ac, am arbediad gan Alex Swindell, fe ath e lawr i'w chwith yn gloi ac fe ddath y bêl nôl at Sam Jones, ond Sam Jones ddim yn gallu curo Alex Swindell fyna. Craven. Evans yn lledu'r chwarae nawr ar hyfryd, pas hyfryd at Craven, y croesiad at Sam Jones, am gôl hyfryd i'r Met. Wel, rhyw ddwy funud yn ôl fe fethon nhw gic o smotyn, ond chwarae hyfryd gan y tîm cartre a Sam Jones yn y cwrt 6 ac mae'r Met yn dyblu'r mantes gyda rhyw 5 munud yn weddill o'r hanner cyntaf yma. Met 2, yr Wyddgrug dim. Jake Roberts yn aros i gymryd hon. Wel, mae ddath i oddi ar Alex Lang yn y diwedd ac mae'n gofyn am sodiad ag oes, mae yna gic o smotyn fan hyn. Wel, reit ar ddechrau'r ail hanner. A cyfle allan o'n unlle i'r Wyddgrug i ddod nôl i fewn i hon. Jake Roberts sy'n barod i gymryd y gic o'r smotyn yn erbyn Alex Lang. Roberts felly ar ei drod dde. Roberts o dan y golwr. Ac mae'r Wyddgrug nôl yn hon. 2 funud o'r ail hanner wedi chwarae. A Jake Roberts yn gryf i'r gornel isa. Mae dyn ni gêm bellach. Y Met 2, yr Wyddgrug 1. Swindell. Elliot Evans a penniad ymlaen at Vincent yn cael ei chlyrio yn gwrthod unwaith eto. Y bêl yn syrthio i Harry Owen. Harry Owen yn herio Griffith, cael ei orfodi allan at y capten McCarthy. Cyfle am groesiad, McCarthy gan o'r Cwrt Cosby. Vincent yn ennill y penniad. Os yna ail i Sam Jones? Na, oes yn wir. Wel, Tom Vincent yn cael ei gosbi am wthio, dwi'n meddwl. Penniad yn mynd i'r gornel isa gan Sam Jones, ond y dyfarnwr Josh Howells yn cosbi Tom Vincent am wthiad. Matthew Lewis yn aros i gymryd tafliad ar yr ochr draw. Tafliad hir fydd hi. Yr ôl beniad. Os yna gyfle fan hyn? Bron! A Roberts unwaith eto oedd yn llechu yn y cwrt 6, ond y sodliad yn y diwedd yn syth at Alex Lang, ond yn bendant mae'r Wyddgrug yn dechrau pwyso yn edrych am ei hail gôl fyna. Evans yn lledu'r chwarae nawr at McCarthy. Vincent ar hediad yn derbyn y bêl ar yr ochr draw. Dan bwysau gan Griffith. Griffith yn neud i waith, ond mae McCarthy ar bêl nôl. Elliot Evans nas yn y gyfle fan hyn. Elliot Evans ac arbediad wych gan Swindell yn cadw'i dîm yn y gêm. Wel,
Yn bendant mi oedd ergyd Elliot Evans yn mynd i'r gornel isa, ond unwaith eto Alex Windel ar bawen gryf na. Lan at Vincent dan bwysau. Wel, a Griffin yn trial wneud i orau, ond mae Vincent yn glir fan hyn. At ochr y cwrt Cosby, Vincent yn troi ddi, mae e dal i fynd. Ar ei drod chwyth Vincent! Ar draws llineb y gôl. Ac ychydig heibio'r postyn. A fe fydde honna wedi bod yn amen ar y Wyddgrug, dwi'n siŵr Tom Vincent yn neud yn wych yn troi'r amddiffynwr un ffordd ar llall, ond yr ergyd ychydig heibio'r postyn pellaf.